สวัสดีครับ dawqcawq puq ma le lawr. Iqnan hawni paqka suqcav lawr. Paqka suqcav bae, ขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่ lawr. Nymr dav dav gar oe taq lawr. Nymr dav dav gar, nymr ni daqyan deuq lavuiq lavuiq-aer oe luf taef nga siq lawr. Nymr nar ma, aqkaq mawqdzoeq dmdm-aer lavcav lavcav-aer, aqkaqzaq mir-aer aqgar irkhawf aqkaq mawqtsoeq dm-awr, aqkaq uqcir cir-awr, lavcav can aqdui aqkaqzaq ma nae lawr. Aqyuif deuq-awr lawr. Aqyuif deuq-awr lawr, iqnan nar nymr dav dav gar oe-eu lawr, hawr daqyan ha laer-euq lavcav taq jawr nar nga, aqkaq mawqtsoeq aqkaq uqcir cir taq-anr nae lawr. Nymr shuif nar teugar nymr nga lawr. Irkanr yawshuif-eu Miqyaer keuv-aq siq lawr. Aqkar nov ir-awr nae tiqkawv lof-aer haw-ir kar-eu diq-a lawr, nymr nymr shuif-eu bae lawr. Aqnymr nar tsawrhaq ter haw nga, tsawrhaq-anr bae daqyan deuq bae lawr. Daqyan, aqjeq aqjeq pu, lavcav lavcav-aer lavtsaq lavtsaq-aer lar maqsiq le-aer lawr, aqyuif deuq-awr lawr. Paqka suqcav-iq nar maqtsar lif kaq laer kur nga, aqdui aqkaq nar maqtsar lif aqkaq lawr. วันนี้ก็มาขึ้นบ้านใหม่นะครับ หมู่บ้านปากคาสุขใจนะครับ ตำบลแม่สลองนอก เนี่ยพี่น้องชาวอาข่านะครับเนี่ย แต่งตัวสวยๆ เพื่อต้อนรับแขกที่จะมาขึ้นบ้านใหม่นั่นนะครับ Dawqcawq puq ma le, gar yawq ngaq nae yamawr mae le. Iqnan ghawqmya jawr nga lavcav taq nae. Kar nmr tiq nar tsawrmawq mawq-ir jir mae gar jawr deuq lawr. Aqnymr-aq zaqguq-a zaqguq-a kar nmr tiq nar tsawrmawq mawq-ir jir mae. Dawqcawq puq ma saqlaq deuq-anr nae jawrsar dov mir-a-or. Iqnan hawq aqpiq deuq nae mawrdzeur ma le. Mirnan nan teu teu kar deuq mawrdzeur ma lawr diq ha lawr. Iqnan keuv tiqpov parya mawrdzeur nga naeq lawr. Tiq-aer nar ya mawrdzeur nga lof ha ma. Ngar irkanr hawlaer sher. Heu nar hawrkur nga lawr, hawq dzaqnymr lawr, hawq dzaqnymr. Heu nar irkanr lafkhoer nga lawr. Tsovmuiq taq nga, tsovmuiq taq nga. Ngaq ha lar jeq armyav gar jav siq. Yawsanr paeq aqdui dawrlar jir nar gar miqshuir bae dzer tiqpov dovlar le. Yawsanr paeq aqlar dav jir. Nae jeq laf le, yawsanr paeq de, aqgar gar jawrle nae. Nymr heugar nar haeq gar uqcir cir-eu lawr, dawq maqdae khoer heulof-aer bisiq mawf nya. Nymr heu nymr-euq lafkhoer-eu zawf-eu lafkhoer jawrluf-eu aqda aqma zaq pyeuf-eu yawqghaq navluf-eu garkawv lawr. Nymr heulof mae. Lawr, aqzawr heugar nar, aqzawr tuiv laer kur-eu lawr nga, ngaq-euq aqzawr pyeuf-eu mirnae aqzawr tuiv. Aqzawr tuiv-euq nymrjir heu, aqyawf-euq paeqzaq zawq teq lef-awr heu nga laer nar, aqzawr aqyawf nga laer nar, heugar arkhof 21 khof kawv ngae sheuqdanq dzaq nga. Sheuqdanq dzaq-awr nae aqyawfnyaf daeflaf-eu heu nga laer nar, 41 khof byanlar nawq nga de nymr, 41 khof byanlar nawq nga. Heu 41 khof heu lafkhoer nga laer nar, zaq keuvni-eu zaqyo nyiq ghaq laer, zaqmiq nyiq ghaq laer heulof jawrle taq nga. Nar zaqyo nyiq ghaq, zaqmiq nyiq ghaq laer nar, zaqyo aqyuif ghaq nga laer nar, cawq yurbaw-awr nae zaq hawq par jawrle nga gar oeq taq lawr. Nar, zaqyo aqnyir ghaq nga laer nar, maqjawr nga gar bar aqcawq mirkhanq-anr gar mr dzaq nawq-a lawr. Awq, kavlef yawr gar jawr nawq-a. Aernar gar aqbur nyiq bur ngae-ar tiq bur nga laer nar, danqdzaq-ir mae. Aerkhawf danqdzaq-ir gar nae, aqyawf-eu nae laer zaq maqjawr ler-aq siq lawr. Nar aqbur aqnyir ghaq ghawqni-eu uqdav lar taq jawr nga, uqdav lar taq jawr-eu gar jawr-eu heu-aq nga lawr. Uqdav lar taq jawr aqyawf maqdanqdzaq-ir-aq siq lawr. Awq, gar meuq-anr jawr nae gar mrluf-eu mae lawr. Gar mrluf mae. Teumirnae aqyawfnyaf-euq paeqzaq-eu lafkhoer nae nga laer nar, heulof-aer nymr, nymrsanr ghaq-euq aqda nga laer nar, aqzawr aqyawf nga mae 62 khof byanlar nga lawr. 62 khof byanlar gar, nymr shuif jir shuif Miqyaer guiqlanq za-awr nae za tsov dov-eu mirnae, guiqlanq huiqma laer guiqlanq huiqmya laer Miqyaer-anr anaeq-eu laer arnan heulof janrdov taq-euq mae. Hawr nae aqmuir aeq heughaq nga nar aqmuir aeq-a lawr. Aqmuir aeq yawqghaq nga nar 60 khof byanluf nga nymr lawr. Heumyan byanlar gar Miqyaer guiqlanq heulof bifnaeq laf-eu gar noeqkeuv noeqmawr nae Miqyaer-anr anaeq ma laer aer-awr nae, aqghoe zaq-aer maernmr cawqcawq saqlaq saqma aqcawq maf keuvni aergaq-eu lof-aer larkeuv oekeuv naeqlaf-eu guiqlanq huiqma laer aer-eu jeq pyeuf ma lawr. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq guiqlanq keuv taef-a laer lawr. Teumirnae gar aernar nymr tiqjeq jir tiqjeq lof-aer danqbae nae anrler ma. Aergar danqbae nae anrler ni zanrjanr gharduq nar nymr ngar guiqlanq tiqpov sharmawf nya lawr. Aqde, yawqgar yawq naeq lar-euq saqlaq deuq maqaer lawr laer kur-eu le-awq de, yawqghaq navluf lawr. Aergar nymr ngar guiqlanq tiqpov shar ma, danqbae nae anrler ni gharduq lawr. Yawqjeq navluf Miqyaer-anr anaeq ni gharduq guiqlanq shar ma lawr. Maqaer jircoer-eu guiqlanq bifnya-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma, nawq-anr ciqpoeq ma. Aqda Miqyaer-or, nawr sanqpaq-awr dar sanqpaq pyeuf-awr, ngamaf mirtsaq jaceuq paq-aer guir Aqda Miqyaer pyeuf-eu mirnae guiqlanq huiqmya. Aqda Miqyaer-or, ngamaf mirtsaq-awr dar yawdaef daef ngae, ngamaf daef-eu jawr-eu taef-aer maqloq ni, ngamaf daef-eu jawr-eu lafkhoer nae, uqyaer uqtsanr nar shmr awv duq loq-eu lafkhoer guiqlanq bif-awr cawba naeqlaf-eu ghaq pyeuf-eu khawf, nawr tiq ghaq taef mae laer ngamaf nawq-anr jaceuq ma de. Aqda Miqyaer-or, nymr haeq aqzawr aqyawf-euq nymrjir lafkhoer mrdzaq khawf dawr-eu cir mr khawf guiqlanq bif-awr, Aqda Miqyaer nawq-euq guiqlanq keuvle-eu lof-aer, nymrma jirma nymrshuif jirshuif za tsov dov-eu mirnae guiqlanq huiqmya laer aer-eu arnan, iqnan ngae nan, heu วันที่ 11 smr siq bala 2023 iqnan ngae nan pyeuf-eu lafkhoer, aqyuif aqnyir khoerpaw marpaw jawr-eu aqcawq deuq maqaer, saqlaq saqma hawr nae, aqghoe zaq-oer maernmr cawq yawqghaq navluf lafkhoer khawf tiqkawv lof-aer aernaeq taq-euq lof-aer aergaq keuv-euq lof-aer, zalar uiq zalar dzoer-euq guiqlanq huiqma. Yawqghaq navluf lafkhoer khawf nawq-euq aqlaf lafkhoer naeq ma. Aqda Miqyaer-or de, iqnan ngamaf danqbae-awr nae, nymrshuif heu lafkhoer za anr le ni gharduq danqbae-awr, zale ni gharduq za mr za shar davlef-eu gar dawqtawvluf nawq-euq aqlaf lafkhoer naeq ma. Danqbae-eu ghanrcae nae tiqkhaeq arsaq saqgar keuvni, Yawsanr Miqyaer nawr ngamaf ghanrcae aqyuif geuf-awr sheuqghae naeqlaf lawr. Ngamaf za mr za shar-eu gar dawqtawvluf khoertav, ngamaf-euq tsawrhaqzaq nuinoeq tsaq-eu jeq taqbi pyeuf. Aqda Miqyaer nawq-euq nuinoeq tsaq narkhanr shir jeq bipyeuf-awr, nawq-euq seqleq khanqsaer bidov lawr laer, dawqtawvluf khoertav uvlanr-eu Sanqpaq pyeuf-eu Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae Aqda nawq-anr guiqlanq shar naeq ma. Aqmeq. Aqda mirtsaq lafkhoer aqjeq jaceuq luf-awr, aqnaeq nae urler nar Miqyaer yawsanr aqdui aqnaeq urcaw ler-eu baqda bar nae, nuisar of-eu jeq laqkhaq caer-eu jeq cuf ngae ni ngae, nymrjir lafkhoer jav nae, jaqtuiv dawrtuiv jav nae ghoer-eu gaq jeq nymrsanr jir lafkhoer byan taef-a. Teumirnae nymq-mr Miqyaer guiqlanq sar ma gar urler nyi gharduq lawr-iq nymr guiqlanq sar ma. Mqtsanr tsanqpaq mirtsanr tsanqma mqmir dawqtawvluf bae nae ngaq tsawrhaq ya bae aqda Miqyaer-eu, aqda nawr bae naeqlaf nae mirtsaq-eu tav bidaef bijawr laf lafkhoer, mirtsaq-eu tsanr aqda nawq nae bijawr laf nae, nymrsanr jir-eu jir lafkhoer jawr-eu yawqghaq nan, heugar ngaq-euq tiqkhaeq tiqyamq ghaqnaq nav gharduq mirtsaq-eu tav bidaef laf lafkhoer jawr-eu laer, ngamaf urler laer laeqhmq taq ma. Maqurler-eu khoer nae aqda nawq-anr anaeq ma. Ngaq ha yawsanr ghaq urler lof-aer, aqda Miqyaer yawsanr ghaq urler nae, nymrsanr jir lafkhoer nar-eu gawr jeq maqjav ni, yawqnan nar-eu ir gar lar gar mr gar sar gar maqaer, aqda nawr cawba nae, ya yumq puir tiq caer deuq maqaer, yumq tuiv jaqtuiv dawrtuiv jav-awr nae, daefnya jawrnya tiq yawq tiqjir pyeuf nya ni, ghoer-eu gaq jeq nymrsanr jir lafkhoer bijav siq. Heugar lar ur-eu yawqghaq navluf maqaer, nuima tiqsiq taef-aer taq-awr nae, nymrsanr jir jir lafkhoer nymr, gar nymrsanr aqda nymrsanr aqma yaq deuq-anr anaeq ma. Aqda nawr aqjawr nae gar jawr nga jawr, laqkhaq caer cuf ngae nae jeq bijav siq laer, ngaq ha arjaev gaq nae kakhof nya-eu Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nae aqda nawq-anr guiqlanq sar-euq ma. Heugar nar nymr heugar arcav taeq nae le-anr ni gharduq lawr, arnav arcav taeq laer ngae darbuq keuvni dae-anr nae de. Arnav arcav teu taeq tsaev-euq nar aqduimaf jaq lafkhoer laer วันที่ 6 นี้เราหัวเราะเข้าอกเลยอะสิ หนึ่ง สอง สาม Laer nanr pae laf, laer nanr pae laf.